Este bosque está jugando con nosotros. Mire, es el mismo árbol. Es imposible. Acabamos de marcar hace 10 minutos. Nos está siguiendo. No digas eso. Cálmense. Ahí nos está siguiendo. Si escuchan animales nada más. Eso no fue un pájaro. No nos detengamos. Si es un caminante perdido, debe estar tan confundido como nosotros. Ese silbido no venía de una dirección, venía de varias. ¡Cállate, por favor! ¡Cállate! Tranquilos, no podemos volvernos locos. Es de alguien. ¿De quién? No es de nosotros. Y tampoco parece reciente. Leo, mira la parte del lado. No puede ser el mismo símbolo. Alguien estuvo aquí antes que nosotros. Y dejó marcas. Eso significa que hay una salida. Solo tenemos que... ¿Y si no salió? Leo, tú dijiste que era imposible perderse. ¿Y ahora qué? ¿Qué hacemos? Estoy intentando pensar. Pensar no sirve. Estamos dando vueltas como idiotas desde ayer. ¿Qué quieres que haga, Marco? Magia. Quiero que digas la verdad. Que estás igual de perdido que nosotros.
Sí, estoy perdido. No. Tenemos que calmarnos. O el bosque nos gana. Antes no estaba así. No había tanta maleza. Parece nueva. Esto es imposible. Nada tiene sentido. Ese silbido, ese sí estaba cerca. No quiero morir, no quiero morir, no. El mapa ya no sirve. Nada coincide. Nada encaja. Este bosque no quiere que salgamos.